Ҫитес эрнере Чӑваш Ене каллех ҫулла таврӑнать. Хальлӗхе вара республикӑра йӗпе-сапаллӑ ҫанталӑк хуҫаланӗ. Ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗпе танах Чӑваш Ене кӗрхи сивӗ ҫанталӑк килсе ҫитӗ. Пӗр эрне ытла пирӗн тӑрӑхра кӑнтӑр циклонӗ хуҫаланӗ, час-часах ҫумӑр ҫӑвӗ. Сывлӑш температури ирпе каҫпа вӑтамран 8-13 градус ӑшӑ, кӑнтӑрла 10-15 градус ӑшӑ пулӗ. Ҫил ҫурҫӗр хӗвелтухӑҫӗнчен 3-5 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрӗ. Уяр ҫанталӑк вара ҫитес эрне вӗҫне килме пултарать.